Bedor ma bedor. Dili mun pai nili nih dacu. Yot nih yang karci gunda. Suki bay halah. Munla nih. Kurang mansi. Menang nang donan arna nih. Wow. Nih. Kulumbai. Madinangku mun pena nih. Nang deh. Kamu kudu. Kamu kudu. Kamu sih. Ơi, và nung ăn mai pha vì gì? Gì liêu khi nhận của kamu bay? Emre, queen mun pena ni madi nang do. Queen ani lima, kamu kudu. Này. Madam Paul. Madi. Pipi. Cilika. भागो इधर से इधर नहीं masih pura-pura lari satu pipi nih nih besara pura gari negasino gua gari ya garinya ke transport nih tam kakak naik ini negasi tuh jiran acha nih tali to pelapur kuyo dindan ini wih tingmun nih kasih tingmun dong nulak nih ini nih pura jiregasino nih pura undunung karba pani he Coklat yo. Bina nih dah. Iya nih gop. Gop. Betting nih pray. Capse. Betting capse. Puidu. Mun pai jangan nih bas nih pray mengkarbai. Nih. Betting mahal langut hai, mahal dinu. Ikam nih, dui, ikam. Kandak nanti. Bikin gua. Lem. Tham gila. Nih, pura rauni dong pangono. Lain. Ma bidawe. Mama dong. Bedor, ma bedor. Ada biting bung, bay pura.
Nei जों बेलेगाव फैलायबाय हिन्दु आश्रम मन्दिराव फैबाय ओमफ्राय माखासे मुसाखावरि बिथांमोनखौ बिरला मन्दिराव दिनदों नै जों बेयाव हाबनोसै नै जोंना थानाया इयुनाव थानोसै आरो जों आथिं मुखां सुना लाबाय मेंग्लिजोब्बाय जानायाथ' मोजाङैनो जाबाय ओंखाम मोजाङैनो जाबाय खिन्थु आं जानो हायासै आरोना एकदम रेस्ट लानांसिगोन उफाय बेसेबां जायो माने होदोंमोन आरोना हेभि गोसो बायदि जानाया मा जानो खिन्थु फार्स्ट क्लास जायगाया माने उन्दुनाय आं नै बिथिं सासे जोंनिया लोगोफोरा एकदम आलादा आलादा रुम जाहैबाय बिथिं जामग्राफोरा आरो बिथिं जों मोनथाम जायगायाव जाबाय जों ओमफ्राय बेयाव फैबाय दा गुड नाइट बाय बाय